Wala mo po dito hantavirus. Kasi damit lang dito mikrobyo manen nga naggapuyan digiti bao pamboje so da digiti kas carrier da no. So digiti ket agwaras no talagang makuha tayo no makontaminado tayo masuluy tayo digiti uh, isbuda wenno sobre kenta bagiti isbuda tetakida wenno digiti katkatay da no masuluy ti tao digiti jay mabalin nga maapektaran da. Doktor, dati kadi, nakunam nga dati ket maala iti bao. So, dati kadi ket maipadamet laeng iti leptospirosis when nakarkaro datoy nga sakit, doktor. Wala mo sa balimet ti tirae na DJ leptospirosis Bombo J no. Ngayon mada pagpadaan da no. Di leptospirosis kasama sombrek lang yan digiti sugsugat aglalo no layos no. Kadyemet lang possible nga kadyen kadwa na digiti ngamin maglalo no digiti Amerika agduma kati Asia no. Ti Amerikas nga kunada more an DJ hantavirus respiratory syndrome no met dito asyano more on dito hemorrhagic kunada no hemorrhagic kidney syndrome no so agduma bombo DJ strain da no so dito more on the Americas more on pulmonary lungs dito met Asia ket more on dito kidney ti tamaan na. Also kidney iti may isa ka dagiti kang runaan nga tamaan iti hantavirus. So ana dagiti senyales doktor nga mabalin nga marikna wenno makita iti bagi iti maysa nga tao nga dato iti mangi bagaken kuana nga isuna ket positibo o naadaan ti hantavirus, doktor. Among bombo narigat nga takwatan nga dagos no talagang antivirus data no. Kadwan na get it take weeks lalo no ti Asia nga kun natin ta Europe ken Asia kadwan na even after 8 weeks ag rumor dagiti symptoms mo no importante talaga dito ket no naggapwa na ada ba exposure mo ti importante kitain da no ada ba exposure mo ti kastoy nga virus so nag-travel ka ba ado ba tin yan ta balbalayo, kabakiran, kadwa na kami dilikat, kadwa na makakitkitaan na dilikat, kita taltalon, kabakiran, no? So, kitain da, in history, nariga talaga, Bombo JLS, talaga nga, at outbreak, nakita da mesa kaso yan, ti mesa nga lugar, mabaling nga at suspetsada, ngem, no, kitkitayem, haan nga dagos-dagos. So, muna po, kas nakalag, trangkaso, no? No, met deti, ti agurigor, sakit ka ulong, no madid pagbagim, no mabali nagtaki ka, suyod ka, no the first few days, no mabalin after a few days manen, second week, third week, mabalin datan, rumari symptoms mo, marigatan ka umangis. So dagiti ko pulmonary, no marigatan umangis, listo nga bamambanog, so ag suspetsa ka no kung aghangaglaling jay trangkaso jay mesa ka pasyente, no. So no dedemet kung natin di Asia, more hemorrhagic fever and renal symptoms kunada, ang mumatakwatan dito, even after 8 weeks ako natin mabayag bago nga rumar yung symptoms na. So nga, importante talaga get the monitoring, no talaga nga at sumrek yan ti Pagilian, yan ti Pilipinas, agit dapat ma-monitor na gito yun. Doktor, pakaseknan met iti pan nakayakar dito nga hantavirus kasi ada dagiti impormasyon nga nabasbasa tayo nga adda iti mabalin nga pan nakaiyakar na manipur iti positibo iti hantavirus iti sabali nga individual. So kasano datoy doktor? Kasla COVID nga alisto nga maiyakar wenno medyo narigrigat nga maiyakar, doktor? Wala mom, depende di naturalesa di tao, Bombo J, no? Na kunan bagadad toy nga kadwa na met kasjay, no? Hanlang hantavirus, naturalesa talaga, no? Mesa ka nga agsaksakit, diabetic, hypertensive, baday dahil masakit mo datin, kidney problem, no? So na da problema ti bagi mo, sika ti vulnerable nga populasyon, no? Yung no hang kamit nga kasjay nga awon saksakit mo, napinsa ti naturalesa,
hamon may baga no kasanot kuha na raira na yan ti bagi tayo. So importante apo DJ ko ano, amwen tayo no talagang ada close contact no kasi ngem pinagkita ka very low risk deti global kuha na bombo J nababa DJ tendency nagbalyag luwat ket namuna ket napintas ta ng rugi deto yan ti mesa nga cruise ship. No, so kahit sa wen isolate digi daw yan bago da pa nga pagawi din nakita ti latest news ket ada giti Amerikano talagang naikwada ma-isolate da no suwang pet da di Amerika ma-isolate da no ano man digi da di cruise ship nga nag-positive talagang ma-isolate da kapno no ma-monitor da di progression di symptoms kapno na hangagbalin nga kasla COVID no so nga napindas sa nagrugyanan na mesa nga cruise ship haan nga mesa nga pagilyan at ano mesa pagilyan di maamo no siya na ti sino iti nakakara na yung bomboje so dito napintas ta adada mismo dyan nakita dan nga sino di bago da rumor pala jay barko ay ket na nakita dan no sino di positive ken negative. Okay. Doktor, ngam ni kaso man nga ag-positibo ti maysa nga tao ti hantavirus, adda kadi dagiti available nga ag-agas tayo tapnon ti kasta ket maagasan wenno no once nga makaptan ti kat hantavirusen ket tawanen ay iti chance nga agbiyagan doktor. Well, dito di ko bomboje awat ti specifico nga agas ti hantavirus no. So nga importante nga monitoring, supportive treatment. No da sa kamit lag trangkaso bombojag, paswero ka, papigsa ka, tengarod naturalesa ti bagim ti kwa mga pukomet lang di virus yan di bagim no. Sa kumamit lang dito trangkaso ka after mga 5 days, 7 days, 1 week. No napigsa di naturalesa baka after 3 days. Awan tot marikrik naman. So nga awan ti specifico nga agas na basta importante digitoy monitoring kitain da di sitwasyon na ag-progress ba yan ti respiratory no giti Amerikano ngem no ti Asyano kitain da di kidneys da no kun ada hemorrhagic fever mabali nagpadara no so nga kitain da monitoring ti importante ken di supportive treatment nga makuna.